Halo teman-teman, bertemu lagi dengan musik Anja. Oke, jangan lupa like, comment, subscribe, share. Langsung aja kita ke squishy gua. Ya, squishy gua. Oke, kita squishy gua yang ini kita sama gitu ya. So di belakangnya ini squishy iBloom squishy. Oke, ini iBloom. Ini bukan iBloom hamster iBloom hamster. Nah, ya, kebalik maaf kan. Ini muat banyak loh guys. Kalau kemana-mana enak nih cinciknya. Pegangnya juga simple lagi megangnya. Simple. Ini bisa masukin kayak nenek, kayak bonek ini ya. Kita keluarin semua ini ya, di box ini kosong. Ini aduh hilang lagi. Tolong ambil ininya. Gue mau ikat dulu ini. Sabar ya guys. Gue buka dulu ini. Nggak usah deh, kayaknya langsung masuk. Nah, ini buat banyak barang. Cek kayak gini bisa. Tuh. Ini gue masukin ya guys. Ini gue tidurin aja deh. Isi gue kedua pusatnya gampang banget. Ini gak bagus kan ya. Nah, itu lah. Cukup kan? No, ada boneka gue juga, tapi kan 4 gitu ya. Ini cukup buat skin boneka gue. Masukin ini juga muat kok. Kita tambah lagi ya. Ini muat penuh ya. Tuh, muat kan? Simple banget. Ini kok nggak ada yang gua keluarin. Nah, 1, 2, 3 ya. 4. Gua nggak keluarin semua. Oke guys, jangan lupa like, comment, subscribe, juga share. Bye.